Alright, buterevu balebe befe mulikho kubona balayi kumbale City TV. Ise alright buterevu unyala wagata khuli ambassador nga be lyakhwakhile. Ndi musanyifu nabi lunakhu lwe shalelo nasangalile lundi mu khuba atwela ni Honorable Apollo Masika mu khu interview yefe ye lweshalelo nasangalile lukali era balebe mwesitsananga nakhubakhesakho ni mwenaye bamasaba sene lisanyu likali era nsaba ni fwesitsana esi khuli khufukirise wele ate khukhole bisakana ni balebe mwesitsana mukhuramo liwumule lyenywe balebe ba Umeme Studios ba BMW Hardware ba S4G Hardware balebe ba Elgon Millers balebe ba Abra Supermarket balebe ba Elgon Water IMAX Production mwesitsana mwanya lukali. Honorable isasime Simiwe nani? wanyala khumiliya Isyo niyo sisa sya wele. Bari Yesu akhupari pe khesakho bamasaba bali khukhubona khumbale City TV. Bamasaba mwesitsana muli khukhubona khu City TV mbakhesakho endi mwenayo. Ganamba khuloma ese kamasina kange bananga bali Masika Apollo member of parliament uwabele wa Bubulo East nenga khwakhalilemo arise nangilile Namisindwa constituency Namisindwa district. Mbilekha bino khukanikhesa babandu basenge mbonekha mubifananyi bili mulikono khutsa khubakanikhirakho nga Inamisindwa niyo waena Inamisindwa eliyo bulayi sina byebyosi khutsa khunyolelakho musawa yino. Honorable Namisindwa wenga member of parliament namwe mumasaba mubakha wa parliament we Namisindwa. Namisindwa yo ingeli sibonekhamo nabona bandu bakali bekomba Namisindwa ingeli sibonekhamo bindu biliyo bilayi bilyo bilayi kimiba kiliyo kyanula ere mwanirure nga akiwe iye kumulembe ngene ulina plan shina nga wowe mubakha mutwela wa Bugisu region ate nga wamena Misindwa plan shina esi uli ninayo inayilisi babandu be Namisindwa. Awo esilila khusima wele lukali nabi olwekhuba eliyo ilomo mulukisu ilomere nga imbeba yamenyile nabi ilya khunyama yepusi nase sima wele khulwekhuba wamenyisile nabi nabele Namisindwa khwama esalikha khukhwama wele abomba Namisindwa namunyolawo nga bilayi bibyama Namisindwa bikali iliyo tsinzofu yabayo kimisala yabayo kamaleya yabayo tsimwani yabayo bitungulu yabayo tsikhafu nga tsyapanile nga esi ubona bali uluweyo nga batsirusile bokesa bukaka bwabwe uwulilanga bindu bikali bye Namisindwa nenga banamisindwa bandamo cash oba lipesi natsyanga embira mustage tsye khusoma isima mukosi David Kuloba wa headmaster we Bumumali nasomelakho ebupoto nasomele ebukhabusi nasomele ebusambatsa nasomele ebumumali nakendakho masomelo kano nasomelakho ni situmi nabangendi ni wide view iye ba OB ni ba OGs bakali kale nga khutsowa narola nabi nakhalisomele inzekho ebweni bali bembabolela sirolo nga silyo syomelekho kano sifunemo ngesili mwana ngesoma ebukhabusi nabanga emandikha tsaka tsibaluwa emandikha China bali Beijing China Pictorial barera kamawulile nakafuna mubukali nakulisa babana nebarakho bitabo khungaki kamili babandi bara munzu babona ba China nekombe China nabi khukhwama ngesili mwana baloma nanyanga elitsya esomelekho China. Yes. Ila syakholibwa kale nga nilakho wanyuma nga nakendele nolile China nabone nanganenganisile China ni Namisindwa ni Uganda ni Namisindwa nabonanga babandu ikhulakhulana ye China nga nakirelile Namisindwa kane babandu bafunemo paka khunyowa nga wela bomba lukingi ulwo ulikho kametsi kakamakho ngefula yapile oba siyapile kekha kamawanga kamalayi kali fresh bandu banywa kametsi iwefu esunyolakho mundu ulwala kameno nga bandu balamo bisinza bilala nge Kenya nge Somalia bandu babola kameno khulwe kametsi nefe kametsi kali kamalayi yo attraction oba kwekamba sinya sino sinya syakhwesa babandu banebula khubetsa balambula lukingi kamafuluma kalimo wamala lukingi nga lwaleya nga khwakholile bibyuma. Khwalangile babandu khwakhesile ninabo, bandu banyala banina bola khungaki ukhwo nga bekhale mu parachute esi khulanga khuri hot air balloon, nga tsitsitima emasai mara ne balola tsisolo. Mwikhalamo nga yasimbukhile namisindwa, endala yatsya kwe Kitale, indala yatsya ebung'oma, indala yatsya ebusiya, itororo, ikindi isoroti, ikindi imbale, ikindi kwegamba museyeyela mungaki, ili nga abandu bejinja bali khumetsi Victoria. Khu Lake Victoria ni River Nile. Bekhala khumyato kyembewo nga batimilemo bari batima amana atsa khola dola simia niyo 37. Ali nafwe nga omundu wamile namisindo watimile mu balloon ye mwibanga eyo ngama asuna embale mutwela enyene akhwa million 354. Khababemo barano khupesamo 500 ufuna tsinga. Yes, that's a lot of money. Kamafuluma kali mungaji wabandu betanila nabi okhwitsa khukhwikhengamo bakendemo kamalayi nabi ako kalanga batourist, bandu bombekha tsinzu, bombekha tsirestaurant oba bibindi area tsisi babandu balilamo. Umunamisindo wafuna kamapesa indi khu program itso khula khuba natsibona ebulafu nga natsikholebwe namisindwa banamisindwa tsingudo tsibe tsindayi, government ilime, batourist betse bakone mutsitsu tsyabwe banywekho malwa kabwe kesi babene banywa kabusyele ebo. Ibi bindu bibindi ni khukhwitsa khulola tsisolo nga bakendele muna mwibanga mungaki babona tsinzofu munamisindwa musisala. Mukongo mo musisali, yes. Ari umundu abona nabi inzofu sina mukhandakilila. Ali mungaki. Ali mungaki banapa bifananyi balote engo nga basanyufu nayo batse babolele babandu babandi. Nabo betse. Babandu nabo betse kwamala khubenga khuli khufunamo nga bana musindo. Kametsi kakabakho na musindo akasuna asi narera bachina ndi bakakhole katsye muna mumichupa bakafunge khusiba khufuna kametsi khukhwama bali Rwenzori mineral water. Ufune kakefu. Ufune kametsi kame Kampala katsye na misindo babandu bakule khwamala nenafe khuli ni kametsi. Takila obana khusima nani na umulebe wa Elgon Water wakhola kakefu at least nafe kaba kamayingo. Ngoli na misindwa na unywa kametsi ke na misindwa khupromotinga omundu we wembale. Kunywa Elgon Water wa Elgon we. Bitungulu bandu nga balimile khukhwama ebumbo bame namulunyi tsekululu. Wamala niwo balimile bitungulu indi wamala omundu kayungilisi wama ebuganda wetsa wakula bitungulu khubei injekhe ulayile ebuganda. Wakulisa wakulisamo bei. Khabili oba khataru tsimwani bakhwitsawo kamayindi bekenya tsilole tsyetsile kane khubolele abandu bakule bibyuma nabo bakawule bulayi bapakinge bulayi nafwe khubikhe mustore buli nzala ebawo kabe kekhupisilemo 500 400 mana misindo bafune kana kamapesa. So khuli ni kumulamwa khuli ni duty ye khusomesa babandu befwe khukhola ibindu byabe bibe bye grade. Nga tsimwani sena bechina roba arabica coffee ili mubwaye na misindwa khakopo khatwela nga winter yakwile wansi onyira khukhwonikina busa nenga wawunyilekho khakopo khatwela khesi bakulisa khu Upland yasiwo silingi 1000. Abese khakula 2000 oba 3000 kale nga wetsile ngo obona bibindu bisi bili khukhwonekhela engo ali wabone ekhwesie khubonela khusisiela. Babandu bengo balima coffee oba balima tsimwani tsiwunya bulayi newakhakenda engo sonyolayo na ina sinywelo syesi batekha banywa chai na banywa coffee. Khunyola bali chai kamachani banywa kamachani akame kakira ni kinyara balekha. Kamene ikawa kamene yenyene keyangu. Ikawa ekulisibwa ibulafu ibeyi imbofu inyene kandi nokyo khubasomise khubone khuri bombekha areas tsindayi tsikhulanga basungu betsa banywa chai betsa bakula khu coffee yuno khubeyi indayi inzamu tsamu isi umundu umulimi naye afunamo. Kandi nokyo bebule benamisindwe ni bindu bikali akhaba bana Uganda isi bali oba bana Uganda bali mubibala bye bulafu mubolelekho babandu mubarelekho enamisindwa babetse balambule babone iyo lukonelo luliyo kene batse balange babandu babandi betse ukhulakhulanisa namisindwa wefwe. Honorable abwenewo nga nakhuba nishisinga nakhukhureba khulila uli ni basale bakali China, ambassador wa China era khusubisile khubakho naye khu program yefe buke simyana burano era fana inyanga yositsana khusubila khubakho ne ambassador wa China. Isyo siliyo ne khulwekhuba anari ano bonayo wekhale ambi ninase nakhutracingile khuloba wakwarire imasiki nase ndi ninayo ne khulwesi khutsila nakirusilekho sili nalekelese ta lwengoli ninayo singa nemambibwe bukosi bwosi ta. Ne babandu bakhulu ngabo sibatracinga khwikhala atwela nomundu anari ano ta khulwekhuba barya manya wawambibwa khabinabi nolwekyo khusilindakakho mukhasela khachekhe nga bindu byakwarire khunaba ni ambassador we China oba ni ba China khukanikhe ninabo nabo bakhubolele butsamu bwosi babonana khulwekhuba oba ni foreign affairs minister uwana wa Israel khwikhala ni khunarebe wa maini abandu abandi mu parliament ngakenda Uganda waloma ali Uganda ili part of Africa oba eli zabu ya Africa khulwekhuba era wera mwaloma ari bakhuwefwe Uganda baloma bari ba Israel mwitse mu Uganda nakhusile bana Uganda khwile mu Israel ali khunyala khwadevelopinga Uganda ya supplyinga sibala syosi nibibi khulwa sina kametsi sikhuchichungamo na kumunyu khunywa busi welenga wapisile efula ipa buli andu wosi bisala byatsowa khusiwasye bilyo khutsowa bisala byatsowa ate bisala bisi mubona bifurisa bukali nakendakho nabibona China yena khuli ni kamalesi kakawonesa tsifu tsikhali ndwela kama mu Africa nga watsile China onyala balima tsiyekanga ne balima kamajani na ibugazi ikimiba ubona bali kano baraho sipane bali kame Uganda kano kame mu West Africa kano kama mu Nigeria wamalanga bakholile bakhamule bangonile baramo powder webimwoko baramo sukari baramo khalesikho bakhukulisanga kamekelenda khwasuta kamapesa khwarere kamakali kamene nenga bibindu byamano batse bayukha babilimeye. Yes. Kano olwekyo bukaka bwosi khuli nabo umuchisalo mari sisilima balingo yalomeri sisilima sibi nakona nisililya muno khukhamanya bubi khwakona ni mali ili ano bandu betsa babukula batse bakoba ne bakhwakha efwe khafwiti kano olwekyo elyosi kane ndinyonyole babandu khubirira khu television ya Mbale City Television nga khwafune bubalayi bubundi kane khube nga khusomesa babandu bukaka bwosi khwekhalamo nenga sikhubumanya nabi ta. Honorable abwenawo nga nakhukhurebakho khwawulilakho anyuma ano umwana wowo nga niye ufurire ichina basketball ate waba namba tsibili musibala syositsana khubanga niye umumali khukholele syenjawulo khufura mubazungu. Obama niye wasokha khukhola syenjawulo khuba president wa America nga ate omumali khukhwama Kenya ano. Umwana wowo waba namba tsibili khukhwilila khu Obama khuba niye omumali ate wafura musibala sye ba China basketball. Ukanikha khorire khushindu syate wewulile ori khubanga ewe niye papa womwana ayo. Syesyo buli musali yesi akanisila omwana wewe abe bulayi. Ali lyosi simila wele khulwekhuba niye wasitonda wasira waloma silikholekha silyo sili khulwekhukana khwase ta oba khukana khwase khwabawo nasaba wele wele naye wasirawo nesinomene abe football nomene khabe omundu uwekhumukaso musibala. Era omwana oyo yasalibwa ne mayi wo muchina atsoyele China wamutraininga mu field sikhali ndwela ta ne khwakila khwabona khuri wamanya sino khulwekhuba mbonatsakanga nase ndi mwisomelo nga khwatsile naye umwata kumupira basketball namwata yanywa wekhoya kile nomalanga watsoyele naye ngokana nyala nawa ali papa nenyana atswana ali anolangewe babubi era nga watsoyile waba omuleyi watuma ninase ali kumupira okwo balatsi akwinya wafura mu inter-university competitions mu Beijing wafura watsya balatsi mubisinza ibindi wafura bali bamuyila i America wakwinya bulayi nabi bulakobola ba America bachina ba America bakana bamukule balarameyo bachina balo ulobonera bamutraining bakulisa sindu syabweta nga bakole na bechina weyongera wabo omurafu nabi China yamuhamba yamura mu national basketball ng'omundu usinzira mu history niyo nyoele musibala syosi okhwingira mutimu ye bachina okhwama history esalibwa mbawo wengirayo waba incorporated mu Chinese team niye nyene mumali. Mumali kamasina kasese namulanga bali Wekunya William. Neke mu Luchina bamulanga bali Zhu Mang Fei. Zhu Mang Fei. Iyo lisina naye lyakukawo mu China wamala lyabakho ni lyamawe lyabakho ni libatise mu China mu kosi ke mu China. Arife eno khwamanya William Wekunya. Yes. Uliho mu passport bawandikhamo kosi bali alange wa William Wekunya nenga ali ni kakandi yesi amenya kano ke mu China. Ulile oriena omwana ayo nga lwekhuba China yamuwa security yamuwa basilikhale kwegamba nga wewe papa omwana oyo akhetse esuli etsa khubonakho papa wetsa ni security bamulindile wenga papa khalekho bele umwana nga wabirire bilomo. Papa nga wekhale mumalwa niyo okanikha khulunakhu newe khuwulilakho honorable kana khusindu sho tafe shakhutambisa nabi kila obona nga Mbale City TV khukana khuruseyo ebindu byobyo nafe nga bamasaba khusanyuka ate shekhabili khukholele khuriena khubirira mumwana William oyoyo fe ibumasaba khube neshesi khufuna shekamani khukhwama echaina. Busele bwosizana nga umundu wowo oba mutimu oba musibina nga oli omusomesi ng'osomesa abaana oba balimo bakaramoja baganda bacholi ni group tsosi tse mu Uganda nekasa omwana amamo oba babana bo babira bulayi iwe ng'oli omusomesa okenda nga wewulile bulayi okenda khulukudo lubala okendela akari nenga bakwile wibisasukana bakhubona ate ng'oli omusirikale waile basirikale lutalo ne babapa babawula bera basirikale bawakala ningo suwa tota omwene obona kamang'anyi welukha bakhubwa kandi nolwekyo ng'omwana wakholele bulayi usiele bosi musala osanyukha nerukane khusanyukha okhwo nga wasanyukhile naye bandu bambasa bati ali kheyinga kila obona isengana ebindu bibyene bikhole government ya China yamenza embassy ya China nga buli khukhola campaign bandu bali omwana wawo wafurire paka bamenza bayinyola ba-identify bali uyu papa wewe yes narura nakanilakho ne nabilekha endyo kale enywenye bekamawulile nga mwabibone mumawulile naye kila mumenzile mwandeba ari umwana yenya waba weko mukaso khulwekhubanga khuli ni bond ni Chinese government. Yes. Khulwekhuba nase kumusayi kwose kuli China kwewe kwomuchina ate ukundi kumuna Uganda kale nga khwabirire mumundu yuno khwakanikhile naye ali ni likono wamanyikhana China khunyala khwabiririranga mubakuka khwatsa khwamumitinga nga khumitinga ambassador we China nga khumitinga government ye China nafwe khwarayo bisi khukana khusabanga umwana yali basketball star khunyala khwaloma khuli papa China khusomeselekho abandu babamena mishindwa ni buchisu nabo bamanye kumupira ngoyo bakhubolela requirements tsikila nga khwatsa khuchilisile khwabiriramo naye wasomesa babandi sili balabe yenyene ta nekhukana naye yetsa asomesa babandi akhola ariena nowa wola khuli ni potentials oba khuli ni tsitalanta tsingali tsitsili na misindwa tsitsili buchisu tsyetsulomo bakhupa ni bebifusi babatima tsindimo bali babakanikha tsingano bali babemba kimyenya bali buli category tsosi tsiliyo kale kuli kumulimo kwenywe khutsya khuwenza babandu betsitalanta abo khubarere tsikhapukha busa ta khubapolishingekho nabo bokese siba kano khunyala khwabira khwaba ni khabinga eyo nga wetsile khwamukanikhayo oba khwamutsyayo isi nomenana omukuka mudomu wamumanya bulayi. Honorable His Excellency Ambassador Walimbwa ni family bamumanya Kiyonga uliyo ambassador bosi bali China bamumanya ambassador wa Kidoso kani yo bakha ba promotinga sisindu ngesho naloba khuloma senyene nafuna noweyinga ta abo nga basilomilekho kane bachisu bosi bawulile bulayi. Yes. Era nsubira bale bali khukurekeresa barangilisi befe ambassador babandi ku programu yefe ino bukesi simyana burano khunaba khubakanila khunabe balebe ni bamasaba ba member of parliament bebugisu khubakana mu programu ino khwitsa khwikhalatsike khuri khubenga khunyanya munganikayi khakhulakhulana khuriena bugisu khukholele khuriena khutsowesa bumasaba nafe bamasaba babali akhuleyi belamo barie kamani nabo babanga bahambila. Khumbale lwekhuba fengene sekhunyala ta khwawambagana atwela nga bamasaba ba member of parliament nga khwinyukhile asi era ase nakana bositsa khu program yino era kumulundi ukundi honorable khutsa live isi khunaba nomba honorable bositsa nabo baliyo bakhutubasemo nga nabo bali ni bukesi simyana burano khutsa abweni khube nga khuwayamo khukanikhemo mubindu bino khubone kumasaba akhola khuriena khutsowatsowani khurusawo khuriena khukhwekhwesana khurusawo khuriena pull him down oba pull her down. Umwana William Wekulu nga nokanikhile khunyala khwamufunamo bikali lwekhuba khwama khubona inyuma khoyo kamawulile era nga wasachingile Apollo Masika utuyanga uli ni history isi wakhola era omwana yuno akhelela mubikele mukabisi welakho uli mutwela babandu babafura luchina bafura ni bachina babene musibala baba namba tsibili ishili shekumwinyawo ate wafuna scholarships tsikhali tsinyangu tawe watsa China wasomela busa umwana yekhela mubikele naye bona watsa waba ufura tebona wama khwitsa wemikhawo ba member of parliament wabira wela ulundi wakobola bandu bashikhukana lweburambi bulayi shokesa shiri wele aliwo ali ni kumukhono khuburambi bwowo era bwamilamo omwana wekunyayu ucha wemwata wenamisindwa khaluli khumufu. Ebyebyo simwakile ndi emwatewo ta awo ulolela wele sisakhola wele nga wamusabile buli sindu syosi akhuwa. Yes. Nekhurusakho ndi umundu aloma ari akana aloma ari wele imbe emotokha ino kumukamba. Wele sakhuwela mubude bwowo ta wele akhuwela mubwile bwewe. Nolwekyo wele nga wamusabile nilamo lundi akhuwa sisukana urambile era ni kamani wele wakhuwa ikhubolelakho sindu sisi nasoma mubachina baloma bari umundu mutwela ali ni kamani kamabirilifu umundu mutwela anyombekha tsitsu tsino tsirano nowetsa wafa oba likhumi nesikhulundi khuya bandu buli mundu akanasya busa ekhale busa aliye busa nenga bamuwukumile amamo bikholwa bibofu nabi bye kumukaso paka nolwekyo babandu bafusa khukalaka naye ekhale busa buli mundu akana aliye bulayi nenga siwarambilile khulya bulawu bwe nga watsile echina onyowanyola bakingi bali bakabaka bombekha tsinzu mwiloba muno kamakari katimila mwiloba ibulayi sibyama mwikulu byarambibwa ni babandu bekhusibala khuno. Yes. Nolwekyo bana misindwe mbabolele umundu nga warambile ni kamani buli mundu barawo likambila bali buli mundu uramba nowalya apana khutsya busa wanyola wacheniya yino olya nokhola olya babacheniya mukhambila bubi muno yawo khwingilakho ingeli yefwe ta nekhuloma bino rambakho norura otsya okenda ubenga ulima at least urambakho kumulimo nga wabona lulwanyi lwesi lwekhalemo luno wakhawamanya oli buli ipeve yatsya kuliyo kumukhono kwakyambakho ngola khwichitiwo kamatafari kesi bapaka omanya oli iliyo kumukhono kwambakho siketsawo busa ta nolwekyo nga buli mundu warambile wabele ni bilyo situwela wabele warambile situwela akhabanga omulala khulwe bulwale oba sina siwarambile nabi ta nekhakhumuyeta kana obone nga sisindu sie bubwifu siba syekhutsakhilila nga omundu bali webile omundu eyanga busa niabe umwene saramba ta kale nga khwatsile khurusawo bubundu bwobwo bwomundu khukhwibulila busa syo omundu atsya bukuli nalye abe nga kukisilime kulinda engokho yakonele tsina khwabili murumu kwama busa khungaki ulirura kwahamba kwatsa kwalya imesa lyosi ili indayi nolwekyo kane khwile khumila kumwene khukhubonela khubandi sisi bakhola nafwe khukhole oba khutumikhawo. Yes. Bukesi bosi bali nabo simya efwe khutumisakho be 15 oba 10 nga khwabusanisa khwarera kimirwe atwela. Honorable wakabakho kamawondo akabakho kamatunda tsimitso bandu babyala era kamamo khwalya kamawondo nga kanula paka wama okhola bindu wakholela bindu bikali namisile likhabalikha tawe. Pulani shina esi oshili ninayo ng'oshili muburangirisi ori khukholela namisindwa? Anyuma khukhola ebyosi nabonelakho nasomelakho bebulakho ba Japan bakhola baryena, ba China bakhola baryena, be Singapore bakhola baryena. Nga narera bumiso obwo kamapesa kaba kakasi, bumiso bwe kamawondo, bumiso bwe kamatunda, bumiso bwe litoto, ibindu bino nga walile uba healthy, kumubili kuba kumulayi. Kale nolwekyo nakabila abandu balala barespondinga bayila, balala naremo ni akhandu mukala tabula busa wabukulamo ipasa wabukulamo khandu wamwatawo, ukane mulala balamwata ni mumatore kabenewo byarura baletsa khukobola balatsi aliso wamwatawo balabukule bamwama ari batali akhola bali niye wamwata ewowo sirekilo khamwata ewowo. Kale nolwekyo ebindu bino bifwiti bibonekha bifwiti ili busanga nosuta kusala kuvule ubotsa khukubyala libala liba lifwiti ubyala wenyene nenga kwatswele kose kimyakha mukhala bakali mwakhalamo tsimbawo bakhola tsikhu bakhola tsindebe kumila bitanda bona baesie khubonelakho nga umusani sibalanga bali na kakungu ngetse mbale wabyala kimifule khuna khungudo tsitsia khugombololo wabyala paketeso wabone abandu bakisuka bafunemo khulwo omundu mutwela wabala kamapesi kesi bafunamo emifule katse mu millions tsia dola niye anari ano khulwasina nafwe abandu bakhakholakho ta khana fwe anari abandu khwabonela khukakungu nafwe khubyala kimisala yali bandu betse ni bibyuma abekusala kosi baremela tsinakho tsibili oba lutwela dakika tsyonyene bakumali ari batse bola ni khubifwiti bakhalakaka bakhala nesi babyala ari bubwile bwayokhile buli kametsi kameyo mbawo nane keyamba mukusala kekhambula katsa mwiloba kakwabasa khwiloba kalisuta kayila mumetsi katabula tsinzitsi tsyetsa tyakwile tsinzoli niya tyakhunyola okhobera ni tsikhafu tsyayila mwesi mwafwa mwawawo ta ari bandu banali khola government yitsa mukhunyela iwoli government khulwasina abe ngorema kusala kutwela byala kirano ulindili kano syakhabusa khwasomesa babandu befwe ili busa ngoninile khukusala yerumya wamala wema khukusoja kuno wamala watania khurema inyuma isi wamila asi bandu bausa bali ufofa niwe oli very busy orema oli kutandika khukwa kwa mwata wamwe nolwekyo bebulebe bino byosi kate khwilema khusomesana step by step khabanga khwolile basakhulu kane abana befwe nga bawulile kane mfukilisane namisindwa buchisu ni Uganda itsa khuba endayi nabi mumyakha ikyolanga 200 aketse bwene kane ebe endayi nabi nga khwaberere mukhusomesebwa nga abandu bafunile tsiradio nga abandu bafunile tsi-TV babone bisi khulomanga bili bisomesebwa khu radio ni khu-TV bamala betse bafune kamakesi bare practical obekholeyo bakire khuna mubundu bakire khwiloba kane khube bulayi nabi. Honorable wakhola shishikha batsakayo inamisindwa wakholela buli lisomelo walirera khu solar panel babana banyalise khusoma rep ate ni basomesi banyalise khuchajinga khubele esimu wa shine shakhwingilamo nabi wakhola eshindu sho nga ate shili shesibele besisisubilikhibwa ate shekhabili wamisa lipesa musawu mwona mwe walobinga government ako kamapesi nikhubulele nasomele China nasoma bukojo 500 narambisilekho bufwiti nabi narambisilekho butaru bwonyene bwaramile 200. Yes khurera tsisola khwisomelo natsirera khali aliyo omundu kundi wetsa waba khulwekhuba neza mu 2016. Yes muburambi bwisi wamakhubamo mu 2016 nasubisana abana namisindwa obe buchisu bakwa nabi khulwasina sibalikho ni access iye khusoma khwangolobe prep basoma sawa ndwela tsibili khulwa bakhasi ni kamafura kekhubambisila tsitoba oba tsitala nobasomesa kale khuwe khukana babandu basi nabo barulemo nakula tsisole tsokhumapesi kakase mu 2016 nabasubisela nanolesa isubisa yes narera nara khumasomero era abana babiratsakila mu division 3 balala bakwa 4 kwisomero unywanyola mutwela babili babirire mu grade 1 bafwiti ba aringa natsirayo. Babirire abana bakali nabi mwinamisyo babola 5 mu something mu grade 1. Grade 2 yetsule babana bakali nabi, syasanyusa nabi. Grade 3 nababiremo bache, grade 4 nga busiyele bafwiti nabi. Sino syamba isubi nabi ukana khufuna badokita, baengineer, bapolisi, baprisons, baloya, basawu, category tsosi. Efwe khu exporting labor ili trained. Ukha exporting busa umwana asomawo ola mu P3, mu P4, ulome khuli khatsie bwarabu, alingana abandu base khu exporting batsie bulafu nga basawu khuyinga khube ni basawu baba nga bali ni excess batsikhe bulafu. Iyo niyo ingeli isi khunyala khwakhulakhulanisamo abandu befwe mumatsima ni mubwenganya. Nolwekyo ngoli khokhola shindu wakhawefwilisa nakhanefwilisa nabona ndi babandu base nabo bamamo. Umundu kundi usibona bubi waloma ari tsisola tsikhabawo ta, manya muluya oyo umulosi wena misingo akhakalisa abana misingo silayi. Umundu kundi ubona ari khali andi apolosa arere bumitsa babandu balala baopposinga khaba mwikulu sitani aopposinga bwe bamuwona wetsa khusibala khuno kila atambisa babandu ari ise ikhendere ndi kamawondo mubyale mulye kuda wandeba khanga ari khatale khali waye iwe siwalile engo iyo abana sibekure to ndeba khatale orye khabalye nga bekure byaramile khono khuwenze khatale era. Amisanga nenarera bibindi byo nabirerakho anyumakho nga COVID siwakwilewo nenga COVID yakwakho. Kamawondo kayeta abandu. Kayeta babandu kamatunda egilasi bwarabu silingi nga 200,000 khagilasi khafwiti khano. Arebe kamatunda bakulisa silingi nga kamatunda 5 imbale silingi 1,000, ari ketsile bakulisa 8 oba 10 silingi 1,000. Katye kitale, katye tororo, katye mbale, katye bududa, kwekamba kamewo sekasama lukali alinga nakhubaramo lundi. Imbona endi ali balimile kesi banyala banywa kabo akholela butunda bwonyene ni buwondo iwo wosi kaliyo te okhokana khubusabusa abandu bawele khakhubyale nga ketsule ifactory khwara nilimbale umwana umukhana wawashake nga bakulile kamawondo kano bakakholilemo bufu bamixingamo ni chapati katsye, I mean, bamixingamo ni bufu bapa chapati, bakholamo mandasi wetsikala, bakholamo cake wetsikala ibwarabu bakakana mwisraeli bakakana nolwekyo bebulebe bandu bakiso sinomedi bana misindo bonyene ta nekanya khukata esinge ele esirongo katsowa bulayi nabi kano ikona khukasupplyinge ni bibindu bindi nga kamatunda kebisala, kamatunda kakalama, tsinanasi, kamapapali kosi khuli ninjeli iyekhukakholamo bakaramo mukebe, bakapreservinga banywa nesi balikane kabe kamakali konele busa. Government ya Uganda ileke khulakhola buli sindu sinyala syafuna efactory yasyo khwakhola nga khwabireremo value kumutindilo kumulayi kamapesa nafuna kamakali. Buterevu honorable, babana bekhumasomero wabakholela shindu shilayi nabi ne bukodyo 500 wakhoseselekho butaru bwongene khusili ne bukodyo 200. Papa butsa khuwayo khunaba khwafunilemo kweli. Ibyo bindu bikali nabi sikhubiloma ari khunaba khwafunilemo nabi. Khulwokhuba nga nabikanikhilekho bilinga nowandikha ebible yosi bali generation bali chapter 1 watsyakho na Exodus, watsyakho Barumi, watsyakho Deuteronomy, watyakho Maraka oba Malakai, kwekamba bindu bikali nabi sikane khubenga khutsa khusosola bana misingwa bakhanyala khusoma ta kane khubirire khu radio, babandi khubirire khu television, babandi khuremo practicals khubona khuli buli mundu ategera munjeli isi anyalisamo. Buterevu babali khukhubona balayi khumbale City TV bebuli bemwanya lukali nyo mukhola shekamani khubawo mwakhuwagila mwabona TV yefe mwabanga musubscribinga, mwasharinga ate mwalikinga, mwacommentinga na khucommentinga bebulebe iTV yefe era ikhurera bindu binule biryo bilimo bunulu namwe butsamu bufanane khuli ne honorable bapromasika bakhutwikha bari uli inzofu ye bamasaba bari wesi orya ta ulumba buli shindu paka shikholekhe mubulayi no. Abone nga ngoli khutsa khukhola sindu syosi wakhawanyowa wakanikha ni wele wowo era wele niye wele wabumba likulu ni sibala buli sindu syosi sisye nga wabelemo buri. Sunyala wakhola sindu ta. Nolwekyo wakha werusamo buri nowalomba sitani. Sitani niyo sina? Sitani niyo khukhamanya ta, poverty, I mean ignorance, poverty and disease. Nga walumbile bibindu bino ngende khekhola situfu simbona khuba sina wamimba mu sitambala mumoni nakha nasikhola. Nolwekyo Honorable politicians inesi wikomba mu Uganda Solomori ino politician washase nikomba inkhola yewe kwama khu LC1 mpaka khu president. Ni khunyowa nikomba ikhola ya president. Umundu kundi akhawulila bubi awulile bubi khulwekhuba khwaba abanga etsecha nga khuwakana ni naye khwabanga khuli ni kamapesa kila akhubolela ali nyonye mulinga mwile ikhafu yatsa yaya wamala wachikhamila ebweni amba tsikhafu wayise tsikulore elengo. Ukhamile iyi. Uriwo ni kumulilo wonekho bikunzu alikane yimera kalale bulayi nga wakhamile kano ukhame ejerikani nenga wakhamile mwiso ino inamineri ukhamemo khakombe khonyene amanyisa ari bela babandu besi mukhalakana nabo bano basubuzi bainvesta beze bainvestinge mu Uganda no babandaye bafunemo bakukhu bakuka baliokho kamapesi kano khakaliya wenyene ta. Era khwaketsakho khwabarera ubona bindu tsifactory nga tsembalala etsyo nga watsia warebile mbalala emukono nga warebile oli nanu wabarera apo. Nimba khuwulila wade Mbale. Imbale. Masaba, yes. Nga wabarebile uloma lulimi lutwela nga watsile mu Western nga watsile mu Kampala supermarket tsisubona etsyetso nabarera nabakani kali ali nga betsa economy yefe yanina khulwe khuba nayo ilimo kimisolo kisi government ibamisamo. Mbale sawa tsino tsiwaya tsino tsisi khukhosesa tsemunzu tsekhuwayaringa tsino tsibalubu sawa tsino bundu bichekhechekhe ari sawa bili Mbale khurusa mu industrial park Embale. No bikali bilikho bitse bibi khwalomile bifwiti. Tsibalubu ari utsa wakula khuleyi tokula busa alengene ate iyatikha wakhakimwata ase siyatikha ta. Bikali no bili khunzila bikhetsa wekamba obisubila mukhangu imulomeli bakho patient oba yikhalilikha vumilia kidogo utaona kila mambo kila kitu kitafika hapa. Honorable buvumu bwamisa waina ni khuba kwegamba khuba mumalilivu wamisa waina bumalilivu bwobwo inyumayo wakanikhila bari mukhulwela inamba ori nga ne constituency nase Namisindwa nga basindikhile tsibaluwa bari khukhwama Inamisindwa nga bakana khukhasa constituency ne gorofu. Ibyo ebyo bilimo lukano luleyi nambasa ukhafune itime ikili khulwe khuba bubwile bwanzilekho nasengana khukendamo ne bumalilifu ubwo nga wamanya oli sisindu sie babandu ukanikha ni babandu ngekorofa yakanikha yisibwe nakanikha ni babandu abandu barulanga namache bali khukana ekorofa khulwa sina sikhuli ni liswa lisi bombekha ano khayu ninakhano ta ne nga khwombekhele ekorofa yama mwiloba yanina mungaki yakhaba tsikorofa atano mbawo khingira nekasokhe itsa mwiswa lyoyo kamapesa kamakali ubeyo pulani siwakholele nabisomela wayena nasomele China inzu yanina mungaki tsikorofa 200 ayo abandu banyala bakona munzu banyala bakona bisinze bino byosi babimala bonakisa ni butonde bwesi bwesibala neyareka mwanile busa mungaki ibiyiko kazambi bacollectinga atwela batse bakholamo bindu bilayi alula kametsi ketsa andu atwela buli sindu mufunila andu atwela nolwekyo chilobona government yefe president aloma ari nibubusa neyambi ya lukudo mulekhe kuswa kwenyuma eyo notsitrakita tsirambe mukhaba ni tsimakono khama khurambile atwela umanye busoli ilayini ye lukoye yuno yeyawula bilyo byesi khufunemo bindu bikali sie khubyala tsimako upa kamakitiyi kane khufunemo bindu bilayi nolwekyo bumalilifu nobwitsa khukhwama background yenyuma ngekhubolelanga President Idi Amin nga khuli mumulembe kwa Amin sibala syekalawo bali economic war mbakho khukula bindu mu Uganda ate bindu mbakhwinjila khwapa kumutambo kumubi nabi ni tsimwani khwabikha tsili munzu khwawulila bali khatale khali Kenya khwasutatsaka. Nimubirira mumesi. Amin aloma ali nga wabona omundu ubirisa tsimwani pakhumurwe oba musifu nga khutsia nga bapa balala efwe khwiyongela khwawetsa busana khuli khwatsa kale khwafuna bumalilifu ni bunyindalifu imundu yakhakunya nefwe khutsia bakhakhuyira iwe wafwile efwe khutsia kale khwafuna na background ye bunyindalifu ibwo nikhutsia khukona musisali nga wiki tsibili. Oshe kamaleya wamala ni khukhwingila embalu. Bakhusinyisa bakhwokesa kumubono kwabila busa bali khutsia khukhwira oli ta senafura kumubono kuno wetsa wema wasila busa bakhukhebanga wanyindalilanga esi bakhali khukheba kale background ili ngali nabi khwabiramo ibyo byali khwanyindalila kumwoyo nga nalomile nindi khenzya wamalile. Honorable nga khumaliliza era bisela byakhuwambile nabone bali bebakhuli bubi abakana ndowooza programu secretary wo khakano tse ukhole programu isi fano obele ninaye. Honorable wabakho musilikhale? Naba omusomesi, naba omusilikhale, umulebe wosi wekhale ata umulebe wosi unya wamubonakho yosi khuba ninaye mwasilikhale muna 1987 yes ni 88 buli 89 natsyechena namulekha mubusilikhale senatya neyongela ni kamasomo khulaba nakhola interview nafuna siye khukhola sindu formally nakhola interview syabe suppose khutsia Tel Aviv khutsia mu Israel khutsia khusoma bwa commando nafuna scholarship iyo nenachira nabona na khenzi yesome ikhatsia busilikhale ta kana niyongele khusoma natsa nasoma kale khusomesa nasomesa Ibusambatsa Primary School, nasomesa Sebei College, nasomesa many universities in Beijing ngenda omusomesa luzungu nakobola mu China nenyatsi film sibuna Beijing CCTV and a radio station as a comedian in Chinese language. Nga nafuna experience iyo nakhola business nakenda kama nambo kama kali mu Africa namayo ngekongo namenya kimyaka 3 mu bush nga bilyo bisa khuramba buya khuwola ezabu ni bindu bili ni ba China nakobola khulwe khuloma bulayi khulwe khutegela babandu nekobola nemila babandu bena misingo era babona ngenoma bulayi bamba khalu Honorable waramba kimilimo kimikali ukana khusima wele era ukhubesile. Honorable kimyenyana kiwamanyakho? Kimyenya of course namanya wawulilakho bari nikumanya kwisi wembakho singano namanya khutsikana wali poetry ulo sino undeba bino nakhwiramo atya khusoma ikosi sibalanga bali stage design and drama byo byosi nabimanya bya art bya management bya tsingubo bya sina byosi nabimanya bulayi nabi on an international level. Ulaba nga watsile mu studio yositsana bari wewe uli mundu era ukenia mubifo bikhali bitwela ta ukenia khu studio nga wengilemo wawulile kumwenya wali kumwenya kuno kutambamo shino nina shino wembile likono lino nelitambamo bulamu shifanana shiri wabonakho abana bakali bawayo bujulizi bari umwana wali wari bari rabinike emba kumwenya neyaloma ari kumwenya kukhonarebo akolomasi kakuwulila wakomentinga ari Tereza shino nina shino nakung'ona era kumwenya akwimba khu Capital FM ati kwelugiso kwemuluma saba kupa khu Capital FM shikhabatsakawo tawe. Isyesho byebyosi khwabisomelela isi khubende khuwanga stage lighting khukwara tsingubo costumes khukenda khu stage khuramo kamakono nga aba bisolo bilikho bikenda waramo likono liliyembelesa omundu wamanya omundu wembela ulwachela kwikamba wamuvinga feelings tsiye babandu akhaba bisolo kale byosi khwabisoma nesikhulondesa khwatsila mulayini iyo paka ta nenga bilio bili bye kumukaso paka. Honorable wama khutraininga atsaka mba ambassadors ba Africa khowulilakho inyuma khoyo mbe ba ambassador be mu Africa babali mu China bari Honorable Apollo Masika we bari beniyo batraininga nga bali nikhutsa khubona president ingeli sibali nikhwibirisamo ingeli sibali nga nebatsese president tsikamera tsisi babapa banikhuba mumbela shina shitufu. Yes, situfu khulwekhuba nasomela mwisomelo lifurisa bukhulu mu China esi balanga bari Central bari University of Academy University and Drama mu Beijing muwasi isomelo university niye training all the actors and actresses yesu ubona bapulukha khu television ono nabamanyi basoma nina bafurisa bukali kandi nolwekyo bachingchongo bachingchongo bali. Bruce Lee. Bana batsu bananu bose khwasoma ninabo. Kale nolwekyo bibindu nga bino bye khutraininga ba ambassador yeli art. There is art of speaking, art of playing guitar, art of talking, art of presentation. Nga luno ba ambassador bamile eyo ngotsa khu meeting omundu mukhulu unya wameyo wamukhesori babandu bemile eyo bamala balusenga olese babandu bamala bakhupa sifwananyi ne bayilengo uwo bwaswasile linambo lyenywe lyosi. Kale ukhusomisanga netsile nga khakhwima nga nitsa khukhesa ewe sinyala khukhesa nga nakhulolele endi nekhukhesa neyo nakhukhesa endi nga mwalolele ikamera yanyalisa khukhufuna. Kale yeba stage management onina khu stage uriena walola waena wakhola sina wamakho watsi ebyo byosi bandu balanga sebabimanya ta khuba traininga khutsia khumitinga bakhulu waba traininga. Honorable khubukesi simyana bubili bubulisiliwo bu bukesi buno bwa drama buno era subira ulinende kekharekekhe yekhubanga otraininga khabana bamasaba nabo babe nga beyika mubindu bye mudrama ne bindu bifanane ebiri nga khusibula honorable umba khusibula abandu bo benamisindwa ne bana Uganda bosi ta. Babandu benamisindwa mbasima nabi khulolela ishow yino ne bibindu bisunde bila khutraininga abana sembikana nabi nenga sibikana omundu mutwela ta bikana abandu bakali nobakhurepresentinga hano ninano wasomesa abandu bafwiti bano wamala nabo basomesa khutsa khusomesa mubisinza bikhali bitwela. Awo niye sinjilinya yabira bulayi babandu bona bamamo khangu bakali nenga buli mutwela sunyala umuganda aloma ali kali atwela niyo kaluma enyama. Kale ebyo byosi khubipulaninga khulinga khwasomesile abandu babandi nabukane batye baspreadinga gospel yino babandu bafusa bukana bafunemo. Mwanyala nabi okhumbulilisa kamasina kange nandiwa masikapolo nembo parliament na Misindwa constituency ate na Misindwa district bikali inzofu ye bamasaba kandi khubenga khubyongelelakho nga wele wakhubukirise khwafunile mukeje mwanyala nabi buterevu balayi balikho khubona khu Mbale City TV. So alright buterevu nyawagata kholi ambassador IMAX production Rabinike mwanyana bekhubanga shino khamuchetinga marodadi ebula bale bakhula mali umule ba Elgon Water Abura Supermarket Umeme Studios IMAX production S4G Hardware itwekhana muchikambe emoni bebulebe ba Elgon Millers iwewe tawo natuya ibufu ing'ano ye kumulembe kano oliye nawo ulilemo bunulu bwosita isebe bulebe mbasima lukali kuna banga khubonana inyanga yositana honorable nasimire wanya khuba nafu nakhulesha lero bebulebe mwesitana khubakana lukali.